siły. Przed nami 25. spektakl zespołu PDB pod tytułem 7 metrów pod ziemią, dotyczący depresji. Nazywam się Izabela Tymich Janasik, jestem autorem tego projektu. Razem z panią Katarzyną Bonew w pocie czoła i ze wspaniałym zespołem PDB pracowałyśmy pół roku nad całą tą profilaktyką. Jak wiemy, depresja awansowała na podium chorób cywilizacyjnych. Na świecie 350 milionów osób cierpi na depresję. W Polsce ta liczba kształtuje się w okolicach 3 milionów. Co gorsza, 15% pacjentów popełnia samobójstwo, drugie tyle próbuje się zabić. Mówimy o bardzo dużych liczbach. Każdy z nas spotka taką osobę. Każdy. Temat jest bardzo na czasie, temat jest szalenie ważny. Mamy, proszę Państwa, epidemię depresji. A co gorsza, pomimo tych alarmujących danych, część społeczeństwa nadal uważa, że depresja to jest taki współczesny wymysł, jest to jakby ucieczka do odpowiedzialności, czy nawet moda. Tymczasem depresja istnieje, jest chorobą obiektywną, jest namacalna, pacjentów jest sporo. A co gorsza, niejednokrotnie kończy się śmiercią. Do niedawna uważano, że w ogóle na depresję chorują ludzie tylko dorośli. Dziś już wiemy, że to nieprawda, że na depresję choruje również młodzież. I mamy nadzieję właśnie, że wiemy, że co prawda młodzież nie chce rozmawiać z dorosłymi na temat depresji, ale mamy nadzieję, że właśnie teatr będzie na to sposobem. Na scenie pojawi się 80 tancerzy w różnym wieku, od 5-latków do grupy dorosłej tak zwanej. Jest grupa Master 1, Master 2. Natomiast spektakl dzisiaj jest grany czwarty raz jako gala wieczorna, a wcześniej był emitowany dla szkół. 3 razy pełny spektakl, po 600 prawie uczniów. Także zrobiliśmy, myślę, dość obszerną profilaktykę dla szkół z całego powiatu. Tak, 25. rocznica, to jest jakaś okrągła rocznica, to jest nasz 10. właściwie spektakl profilaktyczny, bo też robiliśmy oczywiście takie rozrywkowe, ale jednak ta profilaktyka leży nam na sercu i zawsze jednak podkasujemy rękawy, wybieramy trudne tematy, no i cóż, dzielimy się z tym z naszymi widzami. Patrząc przez pryzmat dzisiejszego tematu, to myślę, że życzyć wspaniałych wakacji, wspaniałego lata, dużo odpoczynku z dala od przewlekłego stresu.